Аңға Мәтнәбаев. Әнкәй миңа ҡара икмәк шәйнәп, имезлеккә салып биргән дә үзе киткән ураҡ урырға йылағанмын, ләкин шыдағанмын. Икмәк белән була торорға. Ҡара икмәк бәләкәйдән таныш, беләм аның ҡиммәт икәнен. Бер телеме өсөн кешеләрнең таңға тиклем шират көткәнен. Ҡара икмәк зур мәсьәлә булған. 100 грамлап аны бүлгәннәр. Ҡош теледәй шул грамнар өсөн суғышҡаннар, хатта үлгәннәр. Шул шаҡларны онотабыҙ буғай. Әйтерсең лә күктән төшкәнбеҙ. Беребеҙ дә күктән төшмәгәнбеҙ. Ҡара икмәк ашап үскәнбеҙ. Ул ваҡытлар мәңге кире ҡайтмаҫ. Беҙ ашайбыҙ хәҙер ҡалашын. Тик ҡалашның тәмен белер өсөн онотмайыҡ аның ҡарасын. Онотмайыҡ жәйге шилләләрдә жиң сызғанып кемнәр иткәнен. Онотмайыҡ бәрәкәтле җирнең, ҡара икмәген.